Atuagaq nangeqattaartoq Shamanip pania immikkoortuni 50-iusuni immikkoortut 39. Atuakkiortuupput Nan F. Salerno aamma Rosamund M. Vandenberg. Kalaallisunngortitsisoq atuffassisorlu Johanne Platou. Immikkoortut 24-issaat. Umiatsiaq sallaatsumik tatsimit aalatinneqarpoq. Silaannaq nipaaqqaaq kiaqalunilu. Aasaqqinneq upernaakkut takkussimasoq. Kiiniu sinnattuaqerpaluttutut isikkoqarluni nunap tungaanut nakkussivoq. Sorsuffimmiit angerlarsimalerami napparsimavimmilu qaammaterpaalunni nalareersimalluni kiisami angerlartutut misigisimavoq. Kikkut tamaasa qimassimallugit ernini kisiat ilagalugu tatsip attuussarpalunnera naajallu qarlorpalunnera tusarnaarusaarpai. Umiatsiap aalanerata eqqissisimalersippaat immamut qillaalasumut nakkussivoq isumaliorluni qaamanersannguaq takanani itinersuarmiittoq tatsip uumasorsuata Saakimassip isiginerigaa isit qillaalaartut. Eqqarsarniarluni Stone Islandimi misigisaqartitaasimanini eqqaallatsiartarpaa. Qeqertap innai orpippassuilu eqqarsaatigilerpai eqqissisimaqaluni erninilu eqqaminiittoq puigortutut illugu. Tau akiani naammagittarluni issiavoq. Isini sequnngingajaqqasut seqinermut inngiasukkaluartut immamut qinngorneri nakkuppai. Angummi kiinaa kamassimarpasilersartoq qiviallattaajutigalugu. Uninngaannaleramik nunamullu ungasillutik annilaangalerpoq. Ataata, oqarpoq silattuaqitinniartungallugu. Ataata, uterluta qassutigut amoorniartigit, utimut ipunniarallarta. Pisaqarluarsimariarlutik utimut aqqutaani Angat John aqqusaartarpaat. Pisaminnik pajullugu taassuma nulii annaasimavaa. Sapaatit akunneri pingasut qaangiuppulli puammigut aseruuttoorluni toqummat. Tamassumap kingorna aalisariarnissani piniariarnissanilu ornigiunnaarsimavai. Inuit arlallit nualluummik toqquteqarput. Angu qilak aappalaartoq sorsuffimmiit angerlaqqammersoq toquvoq Sopaajap nuliatalu Pearlinep najoraanni. Sopaajap ilungersuagaluarnera ikiorniarlugu kingunaqanngitsoorput. Maannalu ullut pingasut qaangiupput toqummalli. Illuaniit ernerat takusarsimallugu angerlarpoq. Aarleqqutigalugulu taannattaaq toqussanasoralugu. Eqqarsaatini allamut saatiniarlugit Soos Georgilu aqqusaarlugit iserfigai. Soosip tikilluaqquaa issiavimmut ingeqquaa tiissillugulu, kisianni tuppallersanngilaa, tuineq qullaallaannarpai oqarlunilu. Angut ajortumik iliorsimagaangat soorlu Vinonka taamaaliorsimasoq, taava ilaqutaasa tamarmik naalliuutigissavaat. Ilami angu Sopaaja akivoq, isai immassimapput. Eqqaamavara ataatama nakorsaraa. Oqalutsilluni Peter Bonnip kiinaa utoqqaq isigisutut ippaa, soorlulu oqaaserisimasaa una tusaaqqillugu. Ajorunnaartitsisinnaalissagaanni taava malartaannermut akersuussinnaasariaqarpoq. Soosip eqqarsaatai allamut saatippai. Agatha Harris ajorunnaamisimavoq ullumi Saarap takuniaramiuk suppissaanik pajuutigalugu. Kiiniu qanoq ippa, George aperivoq. Siunnersuisoqatigiit ataatsimiimmata ilaanngimmat. Ajunngilaq, Taavili ilagalugu aalisariaramik. Ataatsimiittunut ornigunnissani ornigiunnaarnikuugamiuk, oqarpoq soorlugooq ilaagaangami parnaarussatut misigisimasarluni. Sopaajap Georgi isigeqqissaarpaa, Georgillu takusinnaavaa apererpaluttutut isikkoqarluni nakkukkaani. Georgi angut nerinnattoq qiimasorlu quianartulikkersaarunnaarneq ajorpoq. Sorsuffimmi nissuni annaasimavaa, niusanilu peeriarlugu meeqqani malersortuusaartarlugit qunusaarutigisaartarpaa. Sorsuffimmi misigisimasani oqaluttuarinngisaannarpai, maanna pujortaanni assammi itumaanut imaarsarpaa oqarlunilu. Sorsunnerumuna piliaa, oqaqqippoq. qaangissaqqaarpaa, taamak oqarami qularpaluppoq. Sapaajallu Kiiniup imminnut mattukkaluttuinnarnera aalleqqutigigaluttuinnarpaa. Kiiniu ukiortaalivissorlu 1918-imi angerlarsimavoq. Tassanngaannaq matumi qeqalermat uissuummerrassimaqaat taamani ualigaa. Tuparujussuaqqariarlutik tassanngaannaq arpallutik tinngivigaat illaatigalutik apeqqutissarpassuarminnillu apersorlugu. Apeqqutaallumi amerlangaarmata akisinnaasimanngilai. Aatsaat innareersimalerlutik Sopaaja pasitsalerpoq. Innaraluaramik soorluli tassa imminnut ilisarisimanngitsut. Sopaajap kunikkaluarmani qisuarianngilaq. Eqqarsaatigilerpaalu ulloq tamaat oqaaseqarani tunuarsimaarsimasoq. Qungujunnarata sivikitsup takutippaa angutip uuma ilisimanngikkaa angerlarfini ilumut eqqortuunersoq. Nangaasunnguamik natsani peersimavaa niaqqunilu uunini qaamigut ulussamilu illuatungaani ilaminut nittarsaassimavai, kassimillu najuussuisimanerata toqqusaavi nungullarsimavai puai uutarlugit ilami toqungajavissimallugu. Innaramik Sopaajap qaavagut uluaasigullu kunippaa takutinniarlugu soqutaanngitsoq. Aappassaanik innakarfigalugu sigguisigut kunippaa eqitaarlugulu neriuutigalugu akilluni eqitaassagaani. Kisianni illikartippaa oqarfigalugulu anersaarneq ajulerluni. Unnuit tamaasa taamatut innangasarput tamarmik eqqissisimanatik, ilaanni tuiatigut attorsimavaa. Oqaaseqanngilaq assaali peersillugu. Naggataatigut unnuit ilaanni assaat tigullugu oqarfigaa oqaluttuuteqqulluni susoqarsimanerinik. Kisianni siniffimmiit aqqarpoq oqarlunilu natermi pisorusaassalluni aalarusukkami. Tamanna killigalugu sinittarfiup aappaani sinittalerpoq Sopaajamik peersimaniartutut illuni. Ullaat ilaanni tikeqqamminermi ilaanni oqarpoq: Aalisariassaanga, ilaanniaritsi Vaaka Svabusilu. Meeqqat iffiaasartukkaminnut seeruppimik tanigeruttulersut uissuummerlutik qiviarput. Puigorpat atuartuummata Sopaajap sallaatsumik oqarfigaa: Puigunngilara, Kiiniu akivoq. Indianerip ilikkagassai ilinniartariaqalerpaat. Ila Kiiniu atuariartariaqarput. Sooq atuariartariaqarpat? Nipaa sukangasooq kamappasippoq. Tamanna ilinnut uannulluunniit qanoq iluaqutaasimava? Uumasutut parnaarussatut misigisimanngilagut. Siuaasatta annaasaat pissarsiaraagut. Atuarsinnaaleravit allassinnaaleravillu tamakkua pissarsiaraagit. Kamangaarami aappalaartuaqqanik sukkut tamaana aappillertiserpoq. Kamannini malugilerlugu aappillerpoq suaartarninimi meeqqat uissuummersutigimmassuk nakkukkaannilu isigileramigit. Agatha Harrisip nangippoq: Immaqa oqaluttuuppaasi soorlu uagut oqaluttuartaraatigut siuligut qaasuttuusut upperisapalaallit. Aamma oqarpa oqaluffianni naalagiartassasusi kristumiunngorlusilu. Meeqqat angummik tassanngaannartumik kamannera tusaaleramikku taamaattormi takuneq ajoramikku niaqqutik nakatippaat nipaarutivillutik. Taamatut ilinniarnissaat neriuutigaajuk? Sopaaja aperaa. Taava taamaappat Agatha Harrisi oqarfiginiariuk inuiaqatai naggueqatai aamma qaasuttuusut ingasannerullutilluunniit upperfigisaata imminnut toqoraakkaluaraangata soqutigineq ajorpai. Oqarfiginiariullu inuunermik peqquteqaratik aserorterisuusut nunamut allaat aserortigarigaat. Oqarfiginiarigit, tassanngaannaq peqippoq quersulerlunilu issannguatorpoq soorluli tassa oqaasissaralui nipiliutaanut unittut. Nerriviup sinaa tigulluartitaarpaa ilummuinnarlu takkajaamik anersaartorluni. Sopaaja annilaarsimaqaluni ornigutipallappoq, Kiiniulli ussararpaa peeqqullugu. Taava Kiiniup eqqaanukarpoq ataatanilu isigeqqissaalerlugu. Ajoquteqanngilanga, Kiiniu iggiinngartumik oqarpoq. Taavi niaquatigut assamminik attorpaa ilanili isigerusunnagit. Sopaaja sikisarmat nipeqaratik issiavimminniik nikuikaapput atuariartorniarlutik. Aappassaa Kiiniu misiliigaluarpoq, Vargas ilaanni oqarfigaa qassutinik ilaartuisuni ikiussagaani, taava ilinniartitsissagani qanoq ililluni sikukkut qassusersortoqartarnersoq. Vargasilu kajumippasinnani akivoq: Uanga aalisartoorusunngilanga, atuaannarusuppunga, Mister Fallonitut pisiniarfiutitaarusukkama. Neriorsornikuuaanga pisiniarfiani sulilersinnaassasunga ualikkut weekendinilu. Akilertassavaangalugooq. Kiiniup kiinaa narrutsapasissoq isigileramiuk oqarpoq: Sussanersunga, sussannginnersungaluunniit oqarfigisussaanngilarma ataataginngilakkit. Sopaajap Vargasip sorraallisaarnera iluarsiniaraluarpaa. Akueriinnaruk Kiiniu, tassa periarfissatuaa uagut annaasarput. Tamanna takusinnaannginnakku piginnaaffiginikuuaa, soorlu taamatut oqaluttutit. Allatut ajornaqaaq, immikkoortortaqarfimmiit aallassaguni ilinniagaqartariaqarpoq. Tamarmik taamaaliorput. Agatha Harrisip ajunngitsorpassuarnik ilinniartippai. Kiiniup oqaaseqarani nakkuppaa, Sopaajalu paatsuungalluni nangippoq: Ilinniagaqaraluarunilluunniit indianeriujuaannassapput. Taamak oqarmat Kiiniu qungujuumivoq anillunilu. Taavip arpalluni malippaa. Ualeq taanna Angus ilisaavoq, ullorlu taanna ernera toqulluni. Unnuaq naallugu Sopaajap qimassanagu pigassimavaa. Iluaqutaasinnaasut tamaasa misilillugit annaanniaraluarnermik anersaartornera unitsinnaveersaarlugu ajornarsimavorli. Pearline aliasunnermik nukillaavissimavoq, isaalu imaqaratik qasupput. Toqulerpoq taamatut ilimagalugu. Maannganngitsaannarsimassagaluaratta, ungasissorujussuarmut aallarsimassagaluaratta, ila taanna angut utoqqaq ajussusilik, tamatta toqumik qulangertissimavaatigut. Uligussaminik Kiini asserlugu uaarusaarpoq taamatut oqalulluni. Alma Pearlinikkunnukarpoq najuukkiartorluni toqusoq asattoriartorlugu. Sopaaja qasoqqaqaluni annikillioqalunilu angerlarpoq. Aqqutaani qamutit sukkaqalutik aqqusinikkut ammut ingerlasut takuai. Assakaasuisa maqallu kalikattarpaat. Sopaajap aqqusernup sinaanut illikarpoq. Qamutit aquttuata Jes Fallonip Sopaaja takuleramiuk tassanngaannaq unippoq. Sopaaja, sumut tamaanga qinerpakkit, nuliara nakorsartariaqarpat? Nakorsariartorsinnaaviuk? Sopaaja apeqqutaanut tupangaarami imunga uissuumivoq. Atimigut taasinera Miss Fallon katsorsassagini taassuma indianerit tamaasa ataatsimut qaserujuttuinnarsuarmik isigigai. Sopaajap tupaallappasinnera Jessip malugileramiuk oqarpoq: Nakorsaq Wilstonimiit aggersaraluarakku aatsaannguaq aqagu aggersinnaavoq. Kissaruluttorujussuuvoq. Aggersinnaavit? Itigartikkusukkaluarpaa. Qinnuiginnippasinneratali annilaangarpasinneratalu akuersisippaa. Oqaaseqaqqigani qamutaanut qaqivoq. Ingerlaannaq Jessip qamutit aallartippai. Siumuinnaq nakkussilluni tuaviornini nassuiarniarsaraa kisimiikkami nakkutiginnittussaqannginnami. Miss Growell imaluunniit Miss Thoms piumasimanngitsunimut isikkorluppaa. Ikiortariaqarpoq, illit ikiorsinnaavat. Ilami uannut ikioqqussava? Sopaaja aperivoq, inoreersaarnissaminut qasuallaarpoq. Fallonip qalluuni qummoortippai naatsumillu akilluni. Soorunami ikioqqussaaq. Aqqusineq qimallugu aqqusininnguakkut amitsukkut ingerlalerpoq pisiniarfimmi tungaanut. Anerasaartarfia tunuaniittoq sanioqqullugu. Sopaaja pisiniarfiup tunuaniinngisaannarami tupaallappoq. Anerasaartarfik kusassagaq avammut isikkivigeqisoq takuleramiuk. Matup silarliup eqqaaniippoq issiavik ukamartoq. Saamiatungaaniillunilu issiavik takisooq. Igalaat saagui qaqortut putortullit matumi igalaanilu nivingapput. Isaariallu naqqani natersuaaraq arlaleriarluni errugaasarsimagami qarsornikoq ippoq. Sopaaja suli nangaalluni issiaviup eqqaanut qeqqippoq. Uani utaqqissavakkit, oqaloqatigereerukku aatsaat isissaanga. Naamik, Jessip matu qiverpaa, tallinilu siaarlugit iseqqullugu. Tappika tummeqqatigut. Tummeqqat isaarissamiit qummut tikkuarpai. Sinittarfiat inikitsunnguuvoq, qalia uingasoq tapiitilersorsimasaq. Igalaajarannguaqarpoq saagusimasoq, tassanngaanniit qaamaneq annikitsuinnaq appakaappoq. Sinifferujussuup sinittarfik tiguaqqasutut ippaa. Kirsten Failon mikisuaraararsuartut illuni akitsit akornanni innangavoq. Isai sequnngeqqasut amitsuaraaqqanik taqaqarput, eqqissiveqarpasiani sinngusarpoq. Nujai qaamasut takisuut akitsimut siassimapput, soorluli tassa siilikit. Isaasa ataat qernertissimapput, kiinaalu kissarneqarpaseqaaq. Timaa noqartutut ilivoq anerteriniarsuaalerlunilu. Sopaajap peqilluni qulangerpaa, naakkiitsaattorujussuuaa una napparsimanerminut akersuummat, kiinaata assorornerata sigguisalu sajorujuttut tamanna nalunaarmassuk. Tuaviinnaq Sopaajap taskini ammarpaa. Una tarnut sakiaanut tarnutigissavara, Failonimut isussuppoq. Siniffiup isuanut qeqqissimasumut talliminik illuttut sinaatiusimallugu. Sopaajap Kirstenip sinngusaata attatai piialeraalu niaqqi illuanut saatippaa nimaarlunilu. Isini uimisippai, isimilu matui oqimaagisutut illugit uini nakkullugu. Taava qulangersimaneqarluni paasisutut ippaa Sopaajallu kiinaa ilisariniartutut nakkutilerlugu. Sopaajap qungujuffigaa sallaatsumillu oqarfigalugu: Una iluaqutigissavat, sakissanni sukangasoq taassuma qasukkartissavaa. Qajassuartumit tarnut sakiaanut tarnuppaa. Kirstenilli ilisarillualeramiuk uippoq ersiorpaluttumik isikkoqalerluni. Tallini aalatippai Sopaaja ajanniartutut illugu. Attoqinanga, Berit, Berit, issannguatorluni anersaartorpoq isikkualu kamappaseqaaq. Ingerlaannaq Sopaaja tunuarpoq. Jessip tupassimaqaluni ingiffigaa qulangerlugulu. Kirsten, tusaagit, unaana Miss Brolly ikiorniarlutinuna maaniittoq. Qaa, ikiorlisit? Naamik, naamik, kraavini tiguniarsaraa. Sugaluaraangaana peersiguk. Anersaartorluarniassagavit, Kirsten, Jess qinnuiginnippasissumik nipeqarluni oqarpoq. Sopaajap taskini anissalluni matuleraa takuleramiuk oqaqqippoq: Aneqinak, erniinnannguaq. Kirstenilli kamaqaluni pinaasernera killinneqarsinnaanngilaq. Kissarneqarnini ilallugu nilliavoq. Saliguk, saliguk, tipeqaaq, indianerimik attorneqarusunngilanga, ipertoqaat tamarmik. Toqoriaraluarpaanga, anisinniaruk. Sanngiillivoq, qulliilu uluaasigut nujaanullu tukattunut kuupput. Anisinniaruk. Aap, aap, Kirsten, Jessip saamalluni saammarsarlugu nujaasigut tagiartorlugu oqarfigaa. Anereerpoq, anereerpoq, qiajunnaarniarit, sequnngerlutit, qasuersertariaqarputit. Kirstenip qasorpaseqaluni isini sequnngersippai sinilerporlu. Jessip paasigamiuk sinilersoq tummeqqatigut ammukapallappoq. Utaqqiit, utaqqilaarit. Sopaaja qeqqilluarsimalluni matup eqqaani tigummivia tigoreersimallugu unissarmani unippoq. Imminut nikanersarluni isigineqarusunngilaq. Miss Brolly ajuusaarnera takutikkusuppara utoqqatserpungalu nuliara pillugu. Taamak ilioqqugaluarpaanga ikiortissarsioqqullunga. Taamatut oqalunngisaannarpoq. Upperinnga. Aggeqqusimassanngikkaluarpatit uangattaaq aggeqqunavianngikkaluarpakkit. Napparsimaamiuna kissarneqarlunilu taamatut oqaluttoq. Sopaajap qiviarpaa, nipaalu aalajangersimarpasippoq. Upperinngilakkit, oqarpoq. Arlaannik tunisinnaavinga kissarneranut appaallaataasinnaasumik. Sopaaja qungujuummivoq. Uanga nakorsaavunga aamma nakorsap panigaanga. Tassungali tunniussaqassanngilanga. Matu ammarpaa anillunilu. Uangami, uanga ikiorsinnaanngilinga. Sopaaja uneriasaarpoq. Apeqqutaanut eqqortilluni saaterpaa una angut imminut piumasaqassalluni sapiisertoq. Qinnuiginninnera namminermut tunngasuusoq toqqaannartorlu. Ingammillu nipaa. Sopaajap kamanneranut pioneerutitsisutut ippoq. Soorluli noqarteq eqqunngisaannakkani Sopaajami ittoq eqqoraa. Aatsaavissuaq tunuarsimaarnani peqqusiileqinanilu qiviarpaa. Jessip Sopaaja isaatigut toqqarlugu isigivaa utaqqillugu. Sopaajap eqqarsaatigigaani. Eqqarsaataani Jessi issiasoq takorloorpaa suppitorluni illarasaartoq, takorloorpaa annoraassaanik, puulukinik, allakkanik aviisinillu aggiussisoq. Eqqarsaatigaa angunni qamuteqatigigaa ikiuuttoq siunnersuisoq sapinngisani naapertorlugu. Eqqaamavaa taamani ilip unatarmani kingorna kiinni takuleqqaarmagu kiinaa ataqqinnilluni nipaatsoq. Tamakkua tamaasa eqqarsaatiitillugit malugaa qanoq qilerutit ataqatigiissutitsik annertutigisut. Isumaqatigiissuteqartarnitik peqqussutit kingornatigut iliuuseqarfigisartakkatik ukiorpassuarni ingerlasimassatik aatsaat takusutut ilerpai. Kamannini qaangerpaa maannalu avoqqaarisutut isigilerlugu. Taamatut eqqarsaatersuuteqarnermini imaak imminut tupaallatsitsigaaq takusinnaaleramiuk qanoq pisussaaqatigiiffeqartigalutik. Jessip malugaa Sopaajap kamannini qaangeraa. Qalluni qummoorai malugaa soorluluunniit paatsuungassuteqalersimasoq. Aamma allamik takusaqarpoq. Allanngorneq isaasigut taartutigut malunniuttoq takusoraa. Imminnut ataqatigiinnerminnut ilisarnaat nutaaq. Sopaaja sikisarpoq. Issiavimmut ingippoq taskinilu ammarlugu. Akki, oqarpoq poortugaarannguarlu tunniullugu. Una tiiliariniariuk. Nuarsaatigissavaa. Toqqusaavaniittoq nuak kaanngassaaq. Aamma aana suppimut ilanngukkukku maluinavianngilaa. Nukittuallaatigissavaa aajuna tarnut. Sininnerani taassuminnga tanissavat. Siullermik nillertumik asattoqqaassavat, taamaasioreerukku kissarnera appaallassaaq. Taskini matuaa ingerlassallunilu nikutserluni. Jessip takusinnaavaa qasoqqasoq oqarpoq: Sinippat ingerlatissavakkit? Naamik, maannakkut kissarnera appaallatsinniartariaqarpat. Qamutimmi taava atorniakkit, kingusinnerusukkut aaginnarumaarpakka. Sopaaja ileqimisaartorpoq. Naamik, pisukkusunneruvunga. Tummeqqakkut ammut aallarpoq, qummut qiviarpoq. Miss Thoms oqarfigissavara imaassinnaavoq Louisa pisiniarfimmi ikiuussinnaasoq, William peqatigalugu. Liisip Sopaaja nakkuppaa. Sulivallaarputit, erseqqissumik oqarpoq. Napparsimasut ulloq unnuarlu nakkutigiuaannarsinnaanngilatit, tassaqaluunniit nerisimavit inginniarit. Sopaajap aatsaat paasilerpaa qasuinnarani kaallunilu. Liisip sallaalliutai nerivai. Aperimmani Louisa pisiniarfimmi ikiuutaasinnaanersoq tulluusimaarluni oqarpoq: Soorunalimi. Louisa pisiniarfik nakkutigisinnaavaa, Williamertarsi ilagalugu sulisinnaalluarput. Mr. Fallonip nulii nakkutiginerani Sofia Paasisimaviuk Louisap naatsorsuuserisuusoq Geraldimut? Ilami katitigassat tamaasa suliariserpai. Agathe oqarpoq kisitsillaqqissorujussuusorooq. Mr. Fallon aarleqqutissaqanngilaq, ilaa Louisa? Louisa 19-inik ukioqaraluarluni saluttuararsuuvoq. Eqqiluissusermik qillerasaangajapporluunniit. Kiinaa qarsungasoq qalipaatinilaarsimavoq nujaalu qaamasut illaarluarsimallutik pukusuanut qilersimapput. Nujai ataasinnguarluunniit nivinganani. Tujuulualu manissarluarsimangaarami oqaluttaasaattut isikkoqarpoq. Kavaajani attasersuutigalugu Liisiip apeqqutaa eqqarsaatigaa. Naamik, pisariaqassanngilaq aarleqquteqassalluni, oqarpoq. Sorpaaja angerlamut apuukkami illuat inoqanngilaq, nipaaqaaq, issiavimmut ukamartumut ingikkami ingerlaannaq sinilerpoq. Sinimmini ikeratigut ittumi qiviarsarneqartutut tusaasorivoq soorluli tulukkap Zeusip nipaata qiviarsaraani. Isumaqarluni sinnattuinnarluni malugileramiuk aalaterneqarluni itersarneqarluni. Tupaatorluni iterpoq. Kiiniup qulangersimagaani uisaannaq oqalulluni. Sophie, Sophie, nalujunnaarpara qanoq iliussalluta. Qanoq iliussalluta, taamatut itertinneqarami paatsuungavoq. Iliussalluta, qanoq iliussagatta? Stone Islandimut nuulluta, ullorpassuarni tamanna eqqarsaatigigakku utertariaqarpugut. Kiiniu Sorpaaja tupassimaqaluni nakkuppaa paaserusukkaluaqalugu. Aap, nangaassuteqarpasinnani akivoq. Aqagu aallassaagut. Aqagu, ila Kiiniu, naluara qanoq isumaqaravit utissasugut. Maanimiuna najugaqartugut. Naamik, Stone Island angerlarsimaffigivarput. Aallarsimasinnaassanngikkaluaratta uterutta suna tamarmi pissusissamisuulissaaq. Ila Kiiniu, uanga aallartariaqarsimavunga, illit maanngarputit, nammineq maanngarusukkavit. Maanna uagut manna nunaatigaarput angerlarsimaffipput, meeqqattalu angerlarsimaffiat. Stone Islandimi susassaqanngilagut. Taamanikkutut ilinngisaannassaaq, illussaqanngilagulluunniit. Kiiniu tunuterpoq, kiinaa sukangerpasippoq aalajangersimallunilu. Illoqanngikkaluarutta aniguisinnaavugut. Tupermiissinnaavugut. Tupermi, Kiiniu, isiginnga. Kiiniu isikkorluppaa, siggui ipummerluarsimapput. Kiiniu, uanga tupermiorusunngilanga, tupermi najugaqanngisaannarsimavugut. Kiiniu, maani ilorraap tungaanut saanniarsarisinnaavugut Two Bluffsimi. Aallanngikkaluaravittuulli ilisinnaalluarpugut. Maani siornatut ilisinnaanngilluinnarpugut, narrusuppasilluni oqarpoq. Naamerluinnaq. Sooq, Kiiniu, tamanna paasisinnaanngilara. Paaserusunnginnakku, oqarpoq matullu tungaanut aallarluni. Qaqortumik amilittut inoorusukkavit. Tusarnaareerparsi atuagaq nangeqattaartoq Shamanip pania, immikkoortuni 50-iusuni immikkoortut 39-at. Atuakkiortuupput Nan F. Salano aamma Rosamund M. Vandenberg. Kalaallisunngortitsisoq atuffassisorlu Johanne Platou.